Esaki ta un wowo krítiko pa loke ta trata komunikashon di gobièrnu di Boneiru. Ku esaki nos no ta papiando di e departamento di komunikashon, sino e komunikashon di gobièrnu en general, ku ta laga hopi di deseá. No mas ku ayera Nos TV a pidi pa entrevista ku señor Gezaghebber, hefe di departamento di bombero òf un trahadó di OLB. Nos a hasi e petishon aki via di departamento di komunikashon. Kontesta ku nos haña ta lo siguiente, mi ta sita, Voorlopig lo no tin un persstatement. Asina ku lo tin sierto kosnan nobo di KNMI, Gezaghebber lo duna informashon. Aworaki no ta aksesibel pa duna informashon. Nos ta drùk ta orientando tur kos. Keda pendiente. Esei ta e kontesta ku nos a haña. Sin embargo, otro medio di komunikashon sí a haña un entrevista ku Gezaghebber na e sitio di desaster. Ku esaki nos no ke bisa ku ta privilegiá niun medio, pero sí nos ke puntra kiko lo ta kosta Departamento di Komunikashon pa regla un ora ku tur medio di komunikashon por topa Gezaghebber na e sitio di desaster. Te ku awe ainda nos ta pendiente pa tende algu di un empleado ofisial di Boneiru. Mientras nos tabata warda pa un reakshon di gobièrnu di Boneiru nos a tuma kontakto ku Servisio di Informashon na Hermana Isa Aruba pa sa kon ta ku e situashon aya na Aruba. Servisio di Komunikashon Arubiano a duna nos un empleado ku a raportá pa nos, pero nan a bai mas leu ainda. Nan a duna nos un number kaminda nos por a komuniká direktamente ku Promé Minister Mike Eman, ku na e momento ei tabata na e sitio di desaster tumando nota di e daño ku a keda hasí na playanan di Aruba. Mi ta bolbe ripití, nos a hasi un entrevista ku Promé Minister di Aruba, señor Mike Eman, via telefòn. Otro kos ku ta di atenshon ta e noodverordening, òf mihó bisá, dekreto di emergensia ku a saka ayera pa loke ta trata habitantenan di Belnem i besendario a bin na hulandes i ingles, pero no na papiamentu. Nos por komprendé ku gezaghebber ta drùk, pero e sistema di komunikashon ku tin na Boneiru mes ta sòru pa esei. Mirando ku no por papia ku niun hefe òf funshonario di departamento di gobièrnu, kreando asina ku e trabou di gezaghebber ta bira muchu hopi. Nos por komprondé e maneho aki, pero na dado momento mester por sea delegá òf suavisá e maneho pa por duna pueblo mas informashon. Otro punto di komunikashon ku ta kanando sumamente malu na Boneiru ta ku tin un indikashon fuerte di Zika i òf chikingunya ta asotando habitantenan i turistanan na Boneiru. Nos a bolbe hasi e pregunta na un funshonario di komunikashon for di dia 30 di sèptèmber. Lamentablemente, nos no haña niun kontesta te ku e dia di awe. Nos TV no a para ketu, nos ta yamando Departamento di Komunidat i Kuido tur dia. Nan ta keda di yama bèk, pero te awe, niun bia nan no a yama bèk. Ta asina ki ke prevení e malesanan ku mi a kaba di menshoná, skondiendo e bèrdat pa e pueblo di Boneiru? Manera m'a bisa kaba, tin indikashon fuerte ku tin hopi hende ku sea Zika òf chikingunya, hendenan di edat ku a fayesé pa motibu di supuesto grip, hotelnan ku tin kasi tur trahadó malu. Mientrastantu, tur loke nos ta tende ku e Departamento di Salubridad ta reuniendo. Mientras ku gobièrnu ta reuniendo, nos TV sí ta konsehá habitantenan pa kuminsá tuma medida kontra piká di sangura dor di bisti paña ku ta kubri bo kurpa kompletu, usa repelente, chèk rondó di bo kas pa kriaderonan di sangura i eliminá esakinan. Esaki ta un wowo krítiko pa un mihor Boneiru.